teǧǧa-d asirem, asirem tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Azul a tuzyint. Xir Samir. Ça va, triḥeḍ kra? Ça va, i keččini? Ini-d kan. Waqila turgaḍ-iyi mi d-tusiḍ ɣer wayla lawan-agi. Amina, ṣṣeḥ a Salim. Dima ttarguɣ-kem. U dima lxyal-im yezga yid-i. Dima bɣiɣ ddiɣ ttwaliɣ-kem zdat-i. Dayen wulfeɣ-kem, ur zmireɣ ara ad kem-ttuɣ. Ula d nekk a Samir, mi ara theddreḍ, amer ttafeɣ ur tessusmeḍ ara yakk. Theddreḍ, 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 nekk ad k-smuquleɣ ur ttmeḥsiseɣ. Ur cukkeɣ ara ad ɛyuɣ di lehdur-nni-inek yekkaten direct ar wul. S tidet, tḥemmleḍ lehdur-iw? Waqila tesɛiḍ ccek, ah? Ilaq ihi ad tekkseḍ. Aha, ihi tura ečč ddwa-inem. Theggiḍ-d lekwaɣeḍ-nni n ṭṭbib. Ass-agi nesɛa rendez-vous. Syenna, ad nruḥ ad nefṭer deg yiwen umkan. Sakin ad nruḥ ad nḥewwes. Acu tenniḍ? Ili kečč a Samir, ad nruḥ anda tebɣiḍ. Aya, heggi-d iman-im ihi. Samir. Anɛam. Ttxil-k, ttḥadar iman-ik. Ula d kemmini ttḥadar iman-ik. Ad ruḥeɣ a Rosa, ɣur-i ciṭuḥ n lecɣal. Zeɛma tebɣiḍ kan ad truḥeḍ? Ahlan a Rosa. Ɣur-m, tehla la princesse. D'accord. Ṣaḥit a Rosa. Tesɛiḍ acu i d-yenna Rosa? Yesmekta-yi-d kan belli sɛiɣ rendez-vous chez le médecin, c'est tout. Ah, oui, c'est ça. D'accord, Amina. Ad ẓreɣ d acu walaɣ deg wallen-is. Teẓriḍ Dina, Salima, usmeɣ deg-m. Teẓriḍ lukan mačči d taḥbibt-iw i telliḍ, tewwiɣ-am-tt ça fait longtemps. Akken i kem-ssneɣ a Rosa, tzemreḍ ad txedmeḍ. Tumneḍ-iyi? Teẓriḍ belli ḥemmleɣ-kem am weltma, ur zmireɣ ad tt-xedmeɣ. Samir daɣen am gma kif kif. Nekk xas ur ttugad ara. D'accord? Mezyan mi kem-id-ufiɣ deg a Cabḥa. D acu? Yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Lxir ncallah. D lxir tabeṭ. Lluẓeɣ. Yenɣa-yi laẓ. Muqel ma lɛaca i d-tawiḍ, ad kkseɣ yes laẓ. Telluẓeḍ? Lluẓeɣ. Tura ak-d-awiɣ ad teččeḍ. Dqiqa. Ɣiwel ihi, ṣaḥit. Ih, ayen yelhan akk ččant. Ǧǧa. Ha-t-ayen. Ṣaḥḥit. Ad tɣeyyreḍ-as-d kra n wayen ḥemmleɣ ar daxel, yak? Xedmeɣ-ak-d ayen yelhan. Ad ssneɣ d acu tḥemmleḍ. Ṛju ziɣ ad t-nwali. Ayɣer akka a Cabḥa, ayɣer? Nniɣ teẓriḍ wagi yekkes-iyi-t ṭṭbib. Ayen iɛeddan tettakiḍ-iyi-d ala ayen ḥemmleɣ, ayɣer akka ass-agi? Mačči d lxir i ixuṣṣ. Ah, mazal ad d-swejdeɣ lfaṭur. Ṣber ad teččeḍ ayen yelhan. Ah, ṣber ad teččeḍ ayen yelhan. Ini-as i lmeɛda-iw ad teṣber. I telluẓ. Ruḥ, ruḥ, muqel-iyi-d d acu ara ččeɣ. Ayɣer i txeddmeḍ akka, ayɣer? Ayɣer? Acu m-xedmeɣ ɛni? Acu i txedmeḍ? Terriḍ iman-ik tettuḍ, ha? D acu? Tettuḍ? Ur cfiɣ ara d acu m-xedmeɣ. Tecfiḍ asmi akken i teṭṭfeḍ dagi ass kamel, testeqsaḍ anagi-nnek isganayen s ibeddi. Ar imi teccaḍ tmermiḍt. Umeɛna keččini tusa-ak-d ɣef wul-ik, ha? Terwiḍ taḍsa fell-i. Tecfiḍ? Neɣ terriḍ iman-ik tettuḍ a buɛebbuḍ? Dayen, a xti. Ayen iɛeddan iɛedda. Semḥ-iyi. Akka d tasawant. Aha. Ur ɛawdeɣ ad d-ldiɣ imi-w. Axir-ak akken. Ḥqa bɣiɣ ad kem-steqsiɣ asteqsi aneggaru. Melmi ara nečč seksu d weksum n tmeɣra n Salima akked Samir? Lukan ad k-d-iniɣ acu mu sliɣ ur tettamneḍ ara. Acu tesliḍ? Yenna-yas ad nruḥ ar cahr lɛasal, mi ara d-nuɣal ad nezweǧ. Ad taḍsaḍ. A taderwict. Ya? Ya medden zewǧen qbel, imaren ad ruḥen ar cahr lɛasal. Tfehmeḍ kullec meqlubi. Nekk akka i sen-sliɣ heddren. Yerna tenniḍ-iyi-d d wagi d asteqsi-k aneggaru. Ɣur-k ayen i yi-d-trennuḍ, ha? D acu? Acu la d-yettraḥen akka? Ur tesɛiḍ d acu i d-yettraḥen. Nekk ad ruḥeɣ ad muqleɣ tamermiṭ-iw. Ay tikkelt ad tɛeddi ɣef uccen. Sriḥ dinna, sriḥ. Ṣaḥa, ṣaḥa deg-m a Cabḥa, ṣaḥa. Wagi ara yi-d-tawiḍ, keryun-agi, yak? Wagi ara ččeɣ. Ayen yelhan akk teččam-t weḥd-wen. Akken si Naǧḥa. Ttaṛ yettuɣal ɣef 100 sna. Ay wellah ar ad tt-txellṣeḍ a Cabḥa. S wasif. Akka. Slam, slam. Ça va, ça va. A ṭṭbib, qrib ad yeḥlu uḍar-iw? Qrib ad yeḥlu uḍar-im, qrib. D acu ilaq ad tḥadreḍ iman-im. Akka? Zeɛma zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer lakul, ad ttdukkuleɣ d temdukal-iw? Ad tuɣaleḍ ɣer lakul, ad tleɛbeḍ d temdukal-im. Wa tḥerceḍ di lakul, yak akka? Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib, ur umineɣ ara Rebbi ad d-iqeɛɛed uḍar-is. Bla mzeyya a madame, nniɣ-am-d awi-tt-in ɣer la clinique, ad teḥlu ncallah, u ad yuɣal uḍar-is am zik. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef mmi-s n tfamilt iɛawnen yelli deg l'opération-ines. Wellah a madame, ma ssneɣ-t, meɛna des fois ttwaliɣ-t di l'hôpital, yettɛedday-d des fois. Deg leɛnaya-k a ṭṭbib, ma iɛedda-d ad yi-d-yeǧǧ numéro-ines, xersum ad s-ssiwleɣ, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Y a pas de problème a madame, ma iɛedda tikkelt nniḍen ad s-iniɣ tebɣa ad k-tẓer yemma-s n teqcict-nni mu txelleṣ l'opération. A wen-ibarek Rebbi, wa d-iketter Rebbi deg tmital-nwen. Bla Ew. Salima. Kker. Ɣaci kfan lecɣal-nsen, kemm ur ɛad tekkireḍ. Aya, kker, neɣ ad m-d-awiɣ aman. Ayɣer, ayɣer a Roza? Ttxil-m, eǧǧ-iyi ad rnuɣ ciṭṭaḥ, ad rnuɣ ciṭṭaḥ kan n yiḍes. Aha, kker yani. Ḥareɣ ma yi-d-teḥkuḍ lwikan-inu. Win ara m-d-yeslen, ad s-yini d ṣṣeḥ. Aha kan a Salima, mačči fell-i ad tesɛeddiḍ, ssneɣ-kem. Ini-d amek tesɛeddiḍ la journée iḍelli deg Samir, yeɛǧeb-am lḥal? Di ddunit-iw ur friḥeɣ am yiḍelli. Mačči d ayen ara m-d-ḥkuɣ a Roza. Lukan teẓriḍ acḥal ḥnin. Ferḥeɣ, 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 d ayen ur tettamneḍ ara. I kemmini, amek teḍra yid-m a xalti? Oh, normal. J'ai récupéré lecɣal-nni d-iceyyeɛ baba, et apparemment yettɛeṭṭil ad d-yas. Puisque normalement yesɛa un projet i tmurt. Ur yi-d-qqar ara kan truḥeḍ ur yi-teǧǧiḍ weḥd-i. Ala, xas ruḥ, en tout cas yella Samir. Malgré, mais teẓriḍ belli walfeɣ-kem. C'est vrai, ula d nekk. Mais acu tebɣiḍ? Ddunit. Niqal bɣiɣ ad m-xedmeɣ une surprise, lameɛna ur zmireɣ ara ad ffreɣ fell-am. Ur yi-d-qqar ara. Txedmem tameɣra? Je suis très contente pour toi. Ixa Mustafa. Aha. Kra ddurt-agi mačči lxedma. Ad tnerr kan i ccṭiḥ werdiḥ. Ad seksu d uksum. Mmektaḍ-iyi-d? Eh. Wellah ar yuklal Samir, ẓriɣ. D mmi-s n tfamilt. Ad tt-ngelm. Ilaq ad s-ncebbeḥ tameɣra. Eh, tura keččini xdem kan timeɣriwin i yergazen. Err-as kan i ccṭiḥ werdiḥ d lmakla n weksum, ɣur-k ad tgeḍ mliḥ ɣef yiman-ik, ula d keččini ad tgeḍ tismin, ad truḥeḍ ad txedmeḍ tameɣra ula d kečč. Tessiḍ-tt-id ɣur-i daɣen. Nekk asma d-afeɣ tin i yi-iɛeǧben, zzwaǧ ad truḥ akken s ttawil. Ur xeddmeɣ ara tawaɣit-agi txedmeḍ kečč. Acu akka xedmeɣ nekki? Aql-ik tweddreḍ temẓi-k, terniḍ terriḍ taqlaḍt i temgerḍt-ik. Ayhu. Aywa. S ttawil kan ay argaz. Ccɣel-agi, mkul yiwen amek teffeɣ fell-as. Iḥeqqa, ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-ternuḍ dderya. Ha. Dderya? Eh. D tidet. Sɛiɣ sin warrac, ad sen-d-rnuɣ weltma-tsen. Safi d taqrurt. Allah ibarek. Ibarek fik. I d-tenniḍ ara? Ha-t-an nniɣ-ak-d tura. D acu kan, wellah ar taggara-agi ar yemma-tsen ar tedwer fell-i aṭas. Lxir ncallah. Tuɣal mačči akk d tin n zik akk. Amer tettaf, ur yettwali ara akk. Tezga tkeḥsiw yir-is. Lmizirya. Pourtant zik mačči akka i tella. Yal ass qqareɣ-as: Ay xti, ilaq ad nfaṛes, ad nesɛu dderya ma akka meẓẓiyit. Akka ɣih. Madam mazal tazmert. Nettat, teẓriḍ? Tesɛa yiwet n weltma-s. Annect-ilatt. D lewhayem amek tt-ixleq Rebbi. Yal aseggas tseɛɛu dderya. Yal aseggas? Normal. Argaz-is, inḥal wara yak. Ad twehmeḍ amek i ten-ixleq Rebbi sebḥan. Ulac akk, yeɛni ttɛicin normal. Nekkini tagi, a xuya, wellah ma ẓriɣ amek as-xedmeɣ. D wagi umi qqaren le choix des rois, a xuya Mustafa. Ah, ya ṭṭneh, ula d keččini le choix des rois. Ya le choix des rois, ma tesɛuḍ aqcic akked teqcict. Kini ugad Rebbi sɛiɣ sin, aha, nniɣ-asent tis tlata. Ad ẓriɣ akken ccɣel-agi kan testeqsayeḍ. Ad teḥfiḍeḍ, ad teḥfiḍeḍ. Tura keččini, ad d-nuɣal ama d ɣur-k. Daɣen. Melmi akka ara nečč seksu-inek? Ay a Mustafa, s ttawil tura, ad tɛeddi tmeɣra-agi n Samir akked Salima. Mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-i, i nekk sehleɣ. I s-qqaren, nekkni nettḥebbir, Rebbi yeddebbir. A wagi maca ma tenniḍ-d a weddi, neẓra-t. Salima meskint. Ih, a Salima. D yelli-s n tfamilt. Ah oui. Qlilit tmital-is. Annect-agi d ṣṣeḥ. Cwi kan, isemlal-itt-id Rebbi akked Samir. Kif kif-iten. Oui. Akken tura nsellek, bac nruḥ ad nawi akadu, ad s-nawi i Samir. Eh, d tidet. Akadu? Eh. Ah, akadu, nekkini ur ttedduɣ ara. Ayɣer daɣen ur tettedduḍ ara? Ah, si acu? Ad ruḥeɣ ɣer tḍeggalt, i tettraǧu, am wacu ad tezɛef fell-i. Ah, dagi ɣur-k lḥeqq. D nettat i d lqebla-k. Icɛalen tufiḍ tugiḍ. Ah? Akken i s-yenna wuccen. Semmum lberquq, ah? Aha tura, ṭixer-nni wawal-agi a Meṣṭafa. I leɛnaya-k. Mi llan ɣur-k cwiya n yedrimen. Wellah ar qqimeɣ akkenni. Ziɣ d awal kan. Ta, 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 ta. Tiɣratin ad tt-nerwi, ah. Voilà. Akrem cwiya, ah. Arwi-tt a Meṣṭa, arwi-tt. Tiɣratin fell-asen, la, la. Akrem cwiya, la, la. Di lxaṭer-ik a Meṣṭafa. Tiɣratin i les jeunes-agi nneɣ. Di lxaṭer baba-s, yemma-s, voilà. Tiɣratin. Awen-ini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, awen-ini bṣeḥḥetkum. S teɣratin aṭas aṭas i bab tmeɣra, s teɣratin imawlan n yesli, imawlan n teslit, la, la. Ma ulac aɣilif, nebɣa ad wen-d-nini, ata-yin yesli. Ma ulac aɣilif, ad wen-d-nini, ata-yin yesli, ata-yin teslit, ala. Ad leḥḥun s teɣratin fell-asen, ma ulac aɣilif, tiɣratin yesli-nneɣ, tislit, la, la. Rnu-mana tiɣratin fell-asen, la, la. Tiɣratin, la, la. Tiɣratin i teslit, yesli, la, la. Tiɣratin imawlan n yesli, imawlan n teslit, la, la. Tiɣratin fell-asen, la, la. Di lxaṭer-ik a Samir. Voilà. Ur nsell ara tiɣratin-agi. Ad s-nini i gma-tneɣ Samir kulci mebruk tameɣra-ines, u ad s-nini ncallah lferḥ aseɛdi, ad s-nini lferḥ i d-ittawin lfuruḥ. U ad s-nini ad ikemmel Rebbi ncallah lferḥ-is s tmeɣratin aṭas aṭas. Fkem-aneɣ-d afus i teslit. Isli, Allah. Tmeɣratin, Allah. Ad s-nini ad ten-yessefreḥ Rebbi ncallah, ad ten-ihenni Rebbi ncallah, u ad ten-iḥrez Rebbi ncallah, Allah. Ad s-nini kulci mebruk i yimawlan-agi-nsen, Allah. Afus, afus, aṭas, aṭas fell-asen, s teɣratin, Allah. Samir, Samir, kker. Kker. Axir a Salim. Axir a Samir. Kker, d lweqt, yuli wass. Ɛyiɣ. Eǧǧ-iyi ad rnuɣ kan ciṭuḥ. Waqila tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d afenyan am nekkini. Amek qqaren at zik, tufa tqabact afus-is. Salima, at zik qqaren daɣ, ma ad yili terwiḍ ara iḍ-as. Ḍem aqerru-ik ternuḍ cwiṭ. Sara, ur tettenkareḍ ara. Kker. Kker, kker ay afenyan. Kker ay aderwic. Kker. Kker a Salima. Ziɣ a Samir, umineɣ ad d-yaweḍ wass-agi. Ayen a Salima? Ɛni nekkni d imezwura i izewǧen di ddunit-agi? Ala, ur yi-d-tefhimeḍ ara. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, irgazen am keččini qlilit deg lweqt-agi. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Salima. Ula d kemmini ur txuṣṣeḍ ara. Allah ibarek lqedd, zzin, ḍrafa, leḥnana. Ad ḥemdeɣ Rebbi s ccekran. Efk-iyi-d tameṭṭut am kemmini. Annect-agi akk a Samir. Kker imir ad nruḥ, kker, d lweqt. Tura nruḥ. Iṣeḥḥa nekk ad ruḥeɣ, kečč sewjed iman-ik, akken ad nruḥ, kker. Kker tura ad k-sraǧuɣ, kker. Tura kem-id-leḥqeɣ a Salima. Iṣeḥḥa. Kker. Astaɣfirullah a Rebbi. Astaɣfirullah. مساء الخير. Awi-d lexbar-is. Xerṣum yedder neɣ yemmut. Ncallah kan yedder. Tqelliq ara iman-im a weltma. Aql-i yid-m. Ncallah ala lxir ay yilin. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Cct. Susem ɣer ma d-ternuḍ. Ay ul-iw. Qrib ad iṭṭerḍeq. D acu kem-iceɣben? Udem-im ur yessefraḥ ara. Yella wacu turgaḍ leɛca? Turgaɣ targit ya Laṭif. Ttmenniɣ ay wala i uɛdaw. Tqellqeɣ aṭas ur ẓriɣ seg wacu. Ula d kemm si ṣṣbeḥ deg wusu. Wer teččiḍ, wer teswiḍ. Aql-aɣ-kem d-iwet ciṭ ubeḥri. Mačči ɣef annect-a a weltma. Ḥusseɣ iman-iw dagi. Ḥaǧa teqber-iyi. Tesɛiḍ lḥeqq a weltma. Tamɛict tewɛer. Di ddunit-agi ulac anwa yufan iman-is. Bṣeḥ ayen iɛeddan ttu-t. Ad tessehlekeḍ kan iman-im. Ur d-yegri ɣef wayen xemmeɣ. Aqerru-iw ar d abluk. Ḥebbeɣ akteṛ n tezmert-is. Akken ulac-ikem kemmini dagi, ur ẓriɣ anda d-griɣ. Aṭas ḥussiɣ ɣer weltma n tɛebbuḍt. Ma sɛiɣ-kem kemmini. Ayen yebɣun yeḍrun, siwa tiǧǧin ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Kker ad nsew imensi. La ttuɣ akk iman-iw. Ihmal ass-agi k-id-isewwen imensi. Aql-aɣ. Ad teččeḍ yiwet n tmeqfult, ad tmecḥeḍ iḍudan-im. Leɛmer. Cwiya. Wellah, acek-iten. Sahlit msakit, acek-iten. Alḥemdulillah, ṣafi. Nekkini ça va. Ana ara ctewwiḍ sahlit. Tranquille. Ttafeḍ ara problème. Kil waḥda. Kil waḥda. Ttɛeṭṭileɣ ara ad zewǧeɣ. Ad geɣ axxam. Ad d-yuɣal uɣrib s axxam-is. Yella wacu i tfehmeḍ a Ferruǧ? Ula d nekk am kemm, ur fhimeɣ acemma. Win yettusumen, xir n win ifehmen. Ncallah d lxir. Ncallah. Amacahu, win d-yennan ahu, ad yaf lhu. Yella yiwwas Ǧeḥḥa, Ǧeḥḥa tessnem-t akk, yesseḍsay, yettkellix i medden. Yak akka? Yufa yiwen umsed. Amsed-agi d yiwen uẓru d ameqqran, ttnebbihen ɣer-s tiyerzyam, lemwas, kullec. Yebɣa ad t-id-yawi, ur yezmir ara. Amek ara yexdem? Ilaq ad d-yaf lfekra, ad yawi amsed-nni s axxam. Yenna-yas ad rreɣ iman-iw mmuteɣ, issummet, yeḍleq, yerra iman-is yemmut, issummet amsed-nni, ikteb tawerqet, yenna-yas win yewwin ad yawi amsed-agi yid-i. Yeḍleq, yerra iman-is yemmut, i wakken win d-iɛeddan ad yerfed Ǧeḥḥa, ad yernu amsed-nni akken ad t-ssiwḍen s axxam. Tarbaɛt d-iɛeddan ad truḥ ad tagad, ad s-inin, "Awah, atan neḥbes ad t-nawi," ad as-inin, "Ad nekkni dinɣen, ur nḥebbes ara." Tɛedda-d yiwet terbaɛt nniḍen. Ḥebsen, nnan-as, "Ur t-nettaǧǧa ara akkagi, wagi atan iban yemmut." Refden-t, mi t-refden walan tawerqet-nni. D lewṣaya, amsed-nni ilaq ad iddu, win t-irefden ad yernu ad yawi amsed-nni. Akken refden amsed, rnan Ǧeḥḥa-nni. Wwin-ten, lḥan, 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 wwḍen ar yiwen umkan, yella wasif, zegren yis asif. Rnan lḥan deg wasif akkin, rnan-as tura, ad neḥbes ad nesteɛfu. Ḥebsen, Inṭeq-d yiwen deg-sen di terbaɛt-nni t-irefden. Inṭeq-d yiwen, ini-as ur nessin ara anda i yella. Amek akka sani nteddu tura? Yerfed-d aqerruy-is Ǧeḥḥa, yenna-as wellah ar sbeddeɣ ɣer syin, ttɛeddayeɣ. Nnan-as, ziɣ d kečč i d Ǧeḥḥa. Tkellxeḍ-aɣ lbukit armi d da. Aruḥ ar dagi ad k-neǧǧ. Tamacahut i lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id akk i warraw n lejwad, uccan ad ten-ixdeɛ Ṛebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Ad am-yeɛfu Ṛebbi a Ɛelǧiya, aǧǧ ad d-rnuɣ ula d nekkini am kemmini. Aḥlil win ssnen medden, mi yezleṭ yewhem, yeqqel-as meskin d aɣilif. Yennum icečč iḥbiben, sedhan-d yirden, meɛlum ijbed-itt ɣer nnif. Tura ma d ussan ɛewjen, icudd arkasen, yeddem aɛekkaz ittṣerrif.